Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Райдайдзыстӕм хабӕрттӕй Хуссар Ирыстонӕй. Уым Гуырдзыстоны хсӕн арӕн цыппар боны уыдзӕн ӕхгӕд. Баст у республикӕйы бон бӕрӕг кӕныны мадзӕлттимӕ. Хабары тыххӕй хъусын кӕнынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитетӕй. Гуырдзыстонмӕ ахизӕн арӕн ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн ӕстӕсӕм сентябры изӕры аст сахатыл. Фӕстӕмӕ йӕ байгом кӕндзысты дыууын дыккӕгӕм сентябры райсом ӕхсӕз сахатыл. Республикӕйы боны кадджын мадзӕлттӕ Хуссар Ирыстоны ацӕудзысты дыууынӕм сентябры. Бӕрӕгбоны фӕдыл Цхинвалы цӕудзӕн ӕфсӕддон парад, уыдзӕн дзы стыр концерт. Сӕрмагондӕй арӕн ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн уадзӕн пункт Переуы. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм Гуырдзыстонимӕ арӕн Раздӕхӕн ӕмӕ Синагуры уадзӕн пункты кӕй сӕхгӕдтой, уый. Баст уыд сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ Гуырдзыстоны рдыгӕй хӕлд кӕй ӕрцыдысты, уыимӕ. Ацы хабары тыххӕй дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй Хуссар Ирыстоны сӕйраг цау Гуырдзыстонимӕ ахастдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй арӕнты пост кӕй сарӕзтой, уый. Ацы бонты Цхинвалмӕ ӕрцыдысты ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон организацитӕ Европӕйы ӕдасдзинады ӕмӕ ӕмгуыстады, стӕй Иугонд Нациты минӕвӕрттӕ. Архайдзысты Женеваг дискусситы. Уый агъоммӕ та фембӕлдысты республикӕйы президент Бибылты Анатолиимӕ. Ӕрныхас кодтой, ныртӕккӕ дыууӕ паддзахады хсӕн цы уавӕр сӕвзӕрд, уый тыххӕй. Бибылты Анатолий куыд загъта, афтӕмӕй Гуырдзыстоны хицауад ӕнӕзакъонӕй пост кӕй сӕвӕрдта, уый адӕмы ӕдасдзинадыл ӕвзӕрырдӕм ахады. Иннӕмӕй та ма уыцы митӕ нымад цӕуынц провокацийыл. Ӕмбырды архайджытӕн фӕнысан кодта, пост Хуссар Ирыстоны зӕххыл арӕзт кӕй ӕрцыд, Уымӕн ӕвдисӕн сты официалон гӕххӕттытӕ дӕр. Нам бы очень хотелось, чтобы на женевских дискуссиях принимались конкретные решения по конкретным проблемам, которые бы нам давали возможность говорить о серьезных шагах, которые мы все вместе предпринимаем для налаживания взаимно выгодных отношений с Республикой Грузия, чтобы мы все вместе выработали все-таки возможность для того, чтобы Южная Осетия в более широком формате довела до европейского сообщества, до мирового сообщества ту ситуацию, которую она видит, и ту ситуацию, которая его напрягает, и ту ситуацию, которая не позволяет полноценно нам развиваться. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдай ӕргом здахынц цӕрджыты ӕдасдзинадмӕ, кӕмфӕнды дӕр куы уой, уӕддӕр. Цы фарста сӕвзӕрд, уый дунеон организациты минӕвӕрттӕ дӕр кӕй архайдзысты, ууыл йӕ зӕрдӕ дары. Уый тыххӕй Женеваг дискусситӕм сӕрдар Европӕйы Цӕдисӕй Тойво Клар загъта, сӕ уагдон ацы хъуыддаджы тыххӕй кӕй зонынц ӕмӕ йӕ райхалыныл республикӕйы хицауадимӕ ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый. Ацы сӕрдыгон мӕйты дыууӕ паддзахады хсӕн ахастдзинӕдтӕ ӕвзӕрырдӕм аивтой, уый сраст кӕныны тыххӕй нӕ бахъуыд бацархайын. Хорз хъуыддаг уый у ӕмӕ уый размӕ цы фарстатыл ныхас цыд, дзырддаг кӕцытӕ уыдысты, уыдон сабырдзинады охыл ахицӕн кодтам. Иумӕ раст ӕмбаргӕйӕ ныхас кӕнын райдыдтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ цы уавӕр фӕзынд, уый баст у, кӕрӕдзиуыл кӕй не ууӕндут, уыимӕ. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын ӕмӕ фидӕны мах ӕхсӕнадон организациты хӕс уыдзӕн уыцы ӕнӕууӕнкдзинад дыууӕ фарсы хсӕн, адӕмы хсӕн аиуварс кӕнын. Сидын уӕм, цӕмӕй нӕ курдиӕттӕм хорз цӕстӕй кӕсат ӕмӕ дарддӕр иумӕ ӕмгуыст кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ ӕрцахстой наркотиктӕ парахат кӕнынмӕ чи хъавыд, ахӕм адӕймаджы. Басгӕрсты рӕстӕг закъонхалӕгмӕ ссардтой гӕххӕтты тыхтӕй дӕс буаргъӕды дзӕкъулы. Иртӕстытӕм гӕсгӕ уый уыд метадон. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг у 37-аздзыд мигрант. Нӕлгоймагмӕ ныр хауы ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Ӕдӕппӕтӕй фыдгӕнӕгмӕ ссардтой наркотикы фондз граммы. Афтӕмӕй уыцы ссад маргӕй спайда кӕнын уыд фӕндзай хатты. Уголовон кодексы дыууӕсӕдӕ дыууын ӕстӕм ӕнӕзакъонӕй наркотикон буаргъӕдтӕ парахат кӕныны тыххӕй статьямӕ гӕсгӕ закъонхалӕг гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада 20 азы. Уголовон кодексы 159-ӕм статьямӕ гӕсгӕ та мошенничество, зӕгъгӕ, ӕфхӕрд баййафдзӕн иннӕ закъонхалӕг, куы йӕ ссарой, уӕд. Бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм, уыимӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдонӕн. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг пенсионеры дзыпп цӕстфӕлдахджытӕ раафтид кодтой 305 мин сомы бӕрц. Пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд 61-аздзыд бынӕттон цӕрӕг сылгоймаг. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Сылгоймагмӕ сдзырдта йӕ ном ӕмӕ йӕ фыды номӕй. Уыимӕ ма фехъусын кодта йӕ хӕдзары адрис. Банчы мӕнг кусӕг ын куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сылгоймаджы банчы хыгъды сӕвзӕрд къуылымпыдзинӕдтӕ. Уымӕ гӕсгӕ дзы домдта банчы картӕйы номыртӕ. Сылгоймаг ын куыд загъта, афтӕмӕй йӕм банчы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕвӕрд нӕй, фӕлӕ йӕ фӕндид кредит райсын. Нӕлгоймаг ын ныфсытӕ бавӕрдта, ӕнӕкъуылымпыйӕ йын банк ӕхцайы фӕрӕзтӕ хаццоны кӕй ратдзӕн 305 мин сомы бӕрц. Цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ сылгоймаджы къухы бафтой, уый тыххӕй сӕ сӕвӕрын хъӕуы, электрон кошелек кӕй хонынц, уым. Пенсионер афтӕ бакодта. Уый фӕстӕ нӕлгоймаг йӕ телефонӕн дзуапп нал лӕвӕрдта. Сылгоймаг ӕй куы бамбӕрста, цӕстфӕлдахӕджы азары бахауд, уӕд фӕхабар кодта пъӕлицӕйӕгтӕм. Ныртӕккӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ цӕстфӕлдахӕджы раиртасыны тыххӕй аразынц зыгарӕн агурӕн мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы дуканитӕй иуы кусӕг пъӕлицӕмӕ фӕхабар кодта, цалынмӕ ӕлхӕнӕгӕн лӕггад кодтон, зӕгъгӕ, уӕдмӕ йын йӕ 30 000 сомы аргъ телефон адавтой. Дуканийы видеоцӕстдарды камерӕты иртӕстыты рӕстӕг куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг разынд 53 аздзыд раздӕр дӕр ма ахст чи уыд, ахӕм сылгоймаг. Уый йӕ аххосыл басаст. Давды цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны ӕмӕ хъусӕй ӕвзӕр чи хъусы, уыцы сывӕллӕттӕн байгом уыдзӕн комплексон реабилитацион ахуырадон центр. Фӕлтӕрдджын специалисттӕ ныййарджытӕн ӕмӕ сывӕллоны бартӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн лӕггад кӕндзысты. Ӕххуыс сын кӕндзысты хъомылады, ахуырады, социалон адаптацийы фарстаты. Уый тыххӕй «Поддержка семей, имеющих детей», зӕгъгӕ, федералон проекты фӕлгӕты «Образование», зӕгъгӕ, национ проекты райрӕзтӕн федералон бюджетӕй радих кӕндзысты 7 милуан сомы. Республикӕйы фӕзындзӕн психологон-педагогон ӕххуыс чи кӕндзӕн, ахӕм службӕ. Уым ӕнӕ ныййарджыты цӕстдардӕй чи баззад, ахӕм сывӕллоны райсын кӕй фӕнды, уыцы ныййарджытӕ ӕмӕ цӕстдарджытӕн психологон ӕххуыс кӕндзысты, уыимӕ ма республикӕйы районты дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны проекты разамонӕг Бӕрӕзгаты Ларисӕ. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынг Сабырдзинады фӕзы хӕстӕгдӕр бонты райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны архитектурӕ ӕмӕ горӕты арӕзтады комитеты сӕрдар Салаккаты Алыксандр. Арӕзтадон куыстытӕ цӕудзысты раздӕры кинотеатр «Октябрь-ӕй» Горькийы номыл уынджы онг. Уым фӕнд кӕнынц хӕтӕлтӕ баивын, сног кӕнын рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ байтаудзысты ног къӕйдуртӕ. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕн бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд пълан. Куыстытӕ баххӕст кӕндзысты фидӕны аз. Цӕгат Ирыстон фӕззыгон-зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ у. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы цӕрӕнуӕттӕ-коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадӕй. Хӕдзӕрттӕм хъарм бауадздзысты уӕлдӕфы температурӕ 8 градусы хъарм куы уа, уӕд. Уыимӕ ма республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2018 азы хъармгӕнӕн рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны райдыдта дыууын цыппӕрӕм октябры. Дыууын ӕртыккӕгӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты Ульгер, зӕгъгӕ, Бурятийы куклаты театры артисттӕ. Спектакль равдисдзысты Цӕгат Кавказы гастролон туры рӕстӕг. Театралон преми «Золотая маска»-йы 2019 азы номинант байгом кӕндзӕн сабийы ӕстайӕм театралон сезон. Улан-Удэйы театры гастрольтӕ ахӕсдзысты дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм сентябрьмӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Беслӕны. Ирон театрдзаутӕн фадат уыдзӕн ӕртӕ спектаклы фенын: «Дюймовочка» или «Колыбельная для мамы», «Поющая стрела» ӕмӕ «Ульгир-шоу». Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕнд кӕнынц 500 бынатӕн ӕмдзӕрӕн саразын. Афтӕмӕй хъуамӕ фӕсарӕйнаг студентты нымӕц фӕфылдӕр уа. Уый тыххӕй хъусын кӕны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Огъуаты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ университеты номӕй бадӕтдзысты курдиат. Уый руаджы бацархайдзысты сӕрмагонд программӕйы. ЦИПУ-йы иу аз фӕахуыр кӕнынмӕ исынц 100 фӕсарӕйнаг студенты. Ног ӕмдзӕрӕны фылдӕр бынӕттӕ куы фӕзына, уӕд сӕ нымӕц дӕр 300 кӕнӕ 400-йы онг фӕфылдӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ университеты ис дыууӕ ӕмдзӕрӕны. Ӕдӕппӕтӕй дзы бынат ис 398 адӕймагӕн, ӕмӕ иууылдӕр сты дзаг. Огъуаты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы азы исӕн кампанийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ университеты ахуыр кӕнын райдыдтой 130 студенты 14 бӕстӕйӕ – Китайӕ, Сенегалӕй, Камерунӕй, Сирийӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Уый фарон азимӕ абаргӕ у дыууӕ хатты фылдӕр ӕмӕ нымад у хорз бӕрӕггӕнӕныл. 2017 азы ЦИПУ-йы кусын райдыдта фӕсарӕйнаг студентты ассоциаци. Йӕ фӕлгӕты ӕндӕр бӕстӕтӕй ахуырдзаутӕн нӕ республикӕйы цӕрынӕн аразынц хуыздӕр фадӕттӕ. Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Кавказы культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ сӕ зонгӕ кӕнынц. Чысыл куыстуӕтты нымӕцыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та фӕфылдӕр чысыл ӕмӕ астӕуккаг куыстуӕтты фӕллойадон хъомыс 2008 азы. Бизнесменты фӕллойадон хъомыс равдыста 63 миллиард ӕмӕ 600 милуан сомы. Уыцы бӕрӕггӕнӕн 2008 азимӕ абаргӕ у 21 процентӕй фылдӕр. Уыимӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг куыстуӕттыл дӕр 237 бафтыд. Процентмӕ гӕсгӕ уый у фондз ӕнӕхъӕны ӕмӕ авддӕсӕм хай проценты. Ног куыстуӕттӕ фӕзынд ӕхсӕз муниципалон сконды Дзӕуджыхъӕуы, Лагиры, Ӕрыдоны, Ӕрӕфы, Мӕздӕджы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны экономикон рӕзты министр Томайты Хъазыбег. Уыимӕ фылдӕр амалхъом адӕм 21 фӕзынд Рахизфарсы районы. Чысыл куыстуӕттӕ рӕзынц хъӕууон хӕдзарады къабазы дӕр. Дӕнцӕгӕн кӕй рахӕссӕм, уый дӕр ис. Ӕрхонкӕй райдыдтой фӕлварын ног цымыдисаг халсартӕ ӕмӕ зайӕгойты хуызтӕ зайын кӕнын. Уыцы фадат фӕзынд хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Ӕрхонкӕйӕн. Фӕллойгӕнджыты хъуыддаг фӕрӕстмӕ Латвийы дӕсны специалистты руаджы. Уыдон фӕнд кӕнынц ног технологон домӕнты ӕххуысӕй цымыдисаг халсарты хуызтӕ рапарахат кӕнын Ирыстоны. Фӕстӕдӕр та ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр. Цавӕртӕ, уый нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ йӕхӕдӕг федта. Ныры онг дзы цы тыллӕг байтыдтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Реуазты Юрий хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Ӕрхонкӕйы фӕллой кӕны къорд азы. Йӕ куысты сӕйраг хӕс у зӕххытӕ хаццоны чи райста, уыдонмӕ цӕст дарын. Алы амалхъом адӕймагӕн дӕр аразы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй ӕрвылаз ӕмбырд кӕной бирӕ тыллӕг. Мах агуырдтам, зӕгъгӕ, ну, хъуыдытӕ кодтам, зӕгъгӕ, Дзаухы Ирыстоны зӕххыл надхормӕ картофӕй йеддӕмӕ ницы ӕрзайдзӕни, зӕгъгӕ. Адон та хъуыды кодтой мӕнӕ Уӕрӕсейы южный границӕтӕм, зӕгъгӕ, хӕстӕгдӕр ӕмӕ цӕмӕй фенӕм, спаржӕйы уже иу-фондз азы бӕрц архайынц. Реуазты Юрий куыд радзырдта, афтӕмӕй зӕхкусджыты фӕндмӕ гӕсгӕ архайдзысты ног технологон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм кусӕнгӕрзтӕй. Фӕлӕ республикӕйы хъӕугӕ специалисттӕ нӕ разынд. Ӕрӕджы куыстуатмӕ ӕрцыдысты Литвайы республикӕйы минӕвӕрттӕ. Молва говорила. Адӕм куыд дзырдтой, афтӕмӕй ацы зӕххытӕ Советон Цӕдисы рӕстӕг хъӕздыг уыдысты тынг бирӕ алыхуызон зайӕгойтӕ ӕмӕ халсартӕй. Мӕскуыйы Кремльмӕ та Архонкӕй ластой спаржӕ. Махӕн нӕ специалисттӕ сцыбӕл сты ӕмӕ сфӕнд кодтой ногӕй бафӕлварын раздӕр фӕлтӕрддзинад. Куыд уынут, афтӕмӕй хъуыддаг размӕ цӕуы. Нартхор, картоф, пъамидортӕ, джитъритӕ, мӕнӕргъы ацы зӕххытыл рӕзы бирӕ зайӕгойты хуызтӕ, фӕлӕ дзы цӕст ахӕссӕн ис цымыдисаг халсартыл дӕр. Ацы зӕххы хай ӕрӕджы байтыдтой 53 гектары бӕрц спаржа. Гыццыл фалдӕр та дзы ис бур харбыз. Фӕлӕ ацы аз уалдзӕджы сагъд ӕрцыд артишок дӕр ма. Ацы зайӕгойты хуыз нӕ республикӕйы зайы ӕрмӕстдӕр Ӕрхонкӕй, нырма уал ӕй ныссагътой фӕлварыны хуызы. Ныры онг ацы зӕххыты фыдӕбон кӕнынц бирӕ адӕм. Артишок кӕй хонынц, уый ацы бынаты хорз зайы. Уӕдӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн дӕр пайда у. Цӕвиттон, ацы халсар бирӕ низтӕ хорз кӕны. Сергей Мармазовы ныхӕстӕм гӕсгӕ артишок Архонкӕйы ӕнӕмӕнгӕй апарахат уыдзӕн. Уый тыххӕй дзы алы уавӕртӕ дӕр ис. Бакӕсут ма, цы дзӕбӕх у ацы артишок, уымӕ, фӕлӕ йӕм хъӕуы сӕрмагондӕй базилын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн ацы халсар сразӕнгард кодта бафӕлварын ӕндӕр зайӕгойты хуызтӕ байтауынмӕ. Ныфс мӕ ис, ногӕй та кӕй бацархайдзынӕн ацы хъуыддагыл, уый. Гуытъиаты Тимур зӕххы куыст бирӕ уарзы, уыимӕ ма йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы алыхуызон халсартӕ ӕмӕ зайӕгойты хуызтӕ ӕвзарын дӕр. Хӕдзарад Ӕрхонкӕйы ныридӕгӕн фӕзындысты бирӕ ног зайӕгойты хуызтӕ, зӕгъӕм, бамиа, бур харбыз ӕмӕ ма суанг банантӕ дӕр. Кӕд сӕ нырма фӕлварӕны хуызы байтыдтой, уӕддӕр сӕ ныфс ис, иннӕ азмӕ хъӕздыг тыллӕг кӕй сисдзысты, уый. Гуытъиаты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, алы уалдзӕг хӕдзарады бакусынц 60 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлтӕрфтой рувӕнтимӕ, къухӕй дӕр ӕй тыдтой, адӕм тынг дзӕбӕх бакуыстой, нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди сӕ куыст. Гӕсгӕ уыцы культурӕтӕ ӕртӕккӕ ам Ирыстоны кӕй ныссагътой, уыдон сты иууылдӕр тынг хорз йӕ минералон составмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ удӕн хорз сты, йӕ ӕнӕниздзинадӕн, цӕмӕй хостӕ ма лхӕной ӕмӕ витаминтӕ ма лхӕной аптекӕты. Уый тыххӕй ис ӕрдзы, ӕрдз кӕй радта, ахӕм культурӕтӕ. Кӕцытӕ сты артишок, бамия, спаржа уӕлдайдӕр. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы хӕрӕндонты кусджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц артишокы тыллӕгмӕ. Нырма уал Мӕскуыйы дуканитӕм арвыстой ӕрмӕстдӕр спаржа. Кӕд ног зайӕгойы хуыз фылдӕр кӕнын райдайа, уӕд уый дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзӕн нӕ горӕты дуканитӕм ӕмӕ ма сыхаг республикӕтӕм дӕр. Къутӕрты Айда Хъӕбӕлоты Диана, ахӕм хабӕрттӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хъуыстгонд мультипликацион киноныв «Маша и медведи» хъайтартӕ иронау сдзырдтой. Абон ӕй адӕмы рӕгъмӕ рахастой. Дигорайы ӕмӕ Елхоты культурӕйы хӕдзӕртты сарӕзтой равдыст. Зындгонд ӕмӕ уарзон мультипликацион киноныв фенынмӕ ӕрбацыдысты 600 сабийӕ фылдӕр. Ныридӕгӕн мультфильмӕй ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодтой 10 серийы. Цалдӕр хайы дзы адӕмӕн абон равдыстой. Нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ дӕр сӕм касти, бӕлвырддӕр радзурынмӕ цӕттӕ у. Ды та чи дӕ? Ноджы! Дигорайы культурӕйы хӕдзар абон ӕрбамбырд 200 сабийӕ фылдӕр. Рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕн сарӕзтой диссаджы бӕрӕгбон. Хъуыстгонд мультипликацион киноныв «Маша и медведь»-мӕ ирон ӕвзагыл бакӕсын ӕмӕ байхъусын ам фӕндыд алкӕй дӕр. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проект кӕстӕр фӕлтӕрӕн пайда кӕй хӕсдзӕн, уый дызӕрдыггаг ӕппындӕр нӕу. Тынг хорз уыди, тынг хорз. Мӕнӕ ацы йедмӕ кӕй бакастысты, мах уыцы фарстатӕ сӕвӕрӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ садикӕй дӕр, скъолайы дӕр иронау дзурой ӕмӕ фылдӕр семӕ ныхас кӕной ирон ӕвзагыл. Уымӕ гӕсгӕ ацы хорз хъуыддаг у, тынг хорз хъуыддаг, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой 10 серийы, фӕлӕ абон дӕр кусынц, цӕмӕй ма сӕм тӕлмацгонд ӕрцӕуа 16. Афтӕ иу сезоныл куыст кӕронмӕ фӕуыдзысты. Ахӕм пайда хъуыддаг бакӕнын ӕнцон нӕу. Фӕрӕстмӕ уыдзӕн ӕвзаг парахат кӕнынӕн, фидӕны уыцы ӕрмӕджытӕй фӕнд кӕнынц скъолаты дӕр спайда кӕнын. Зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй ма ходӕг адтӕй. Аци бон мӕмбӕлтти хӕццӕ ӕрбацудан ӕрбакӕсунмӕ мультик «Маша и медведь». Ма нин хъӕбӕр фӕццудӕй еугуремӕн дӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр чи цӕуы, Маша ӕви Медведь? Маша. Цӕмӕ цӕуы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ? Ой, смешной. Ходӕгӕй. Куыстыты сӕйрагдӕр домӕн уыд хӕрзхъӕд хъӕлӕсы фыст. Ацы фарстамӕ кастысты лӕмбынӕг, алцыдӕр хъуамӕ уыдаид ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Уый тыххӕй проекты архайджытӕ рӕстӕгмӕ ййӕфтой къуылымпыдзинӕдтӕ, фӕлӕ хъуыддагыл бакуыстой ӕмӕ сӕ аиуварс кодтой. Киноныв ныййарджыты зӕрдӕ барухс кодта. Хъӕбӕр устур пайдайы аци мультиктӕ ке ргъуди кодтонцӕ, гъе, уой туххӕн ма нур нӕ мадӕлон ӕвзаг гыццыл фӕеддӕри афтӕ нал, афтӕ нал дзурынц сывӕллӕттӕ ныййарджытимӕ иронау сӕ хӕдзӕртты дӕр дигоронау дӕр афтӕ тынг нал дзурынц. Ма тынг пайда у, цӕмӕй ахуыр кӕной сӕ мадӕлон ӕвзагыл хуыздӕр дзурын. Фӕнды нӕ тынг, цӕмӕй афтид иронау нӕ, фӕлӕ ма дыгуронау дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ма мах сывӕллӕттӕ дыгуронау ӕмбарынц, нӕ дыгурӕттӕ стӕм. Мультипликацион кинонывӕн равдыст сарӕзтой Елхоты дӕр. Уым дӕр бынӕттон культурӕйы хӕдзары къух бакӕнӕн нӕ уыд. Машӕ ӕмӕ Арсмӕ иронау бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты 600 адӕймагӕй фылдӕр. Проекты аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕмӕй зындгонд мультикты хъайтартӕ иронау сдзурой, ууыл дарддӕр кусдзысты. Тагъд рӕстӕг ма нӕ мадӕлон ӕвзагыл хъуамӕ дзурын райдайой сывӕллӕтты уарзондӕр мультипликацион киноныв «Смешарики»-йы хъайтартӕ. Сӕйраг хъуыды – ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бацархайын. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Цӕмӕй Машӕйы Медведы хъайтартӕ иронау сдзурой, уый фӕдыл хъӕппӕрис рӕзын Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызтӕ ӕмӕ культурӕйы федерацимӕ. Проекты автор у Цгъойты Тамерлан. Абон у нӕ студийы уазӕг. Тамерлан, дӕ изӕр хорз. Изӕр уӕ фӕдыл. Фыццаджыдӕр фӕнысан кӕнӕм, Ерманы мультипликацион кинонывты тӕлмац, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст ирхӕфсӕн нысаниуӕг ын нӕй. Цавӕр ын ис сӕрмагондӕй? Ома адӕймаг йӕхи ирхӕфсынмӕ дӕр исты фӕкӕны, фӕлӕ кӕмӕндӕр ирхӕфсӕн дӕр у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ сӕрӕй хъуыды уый у, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной ӕмӕ йыл арӕхдӕр дзурой. Уый йӕ сӕйраг хъуыды у. Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у. Ӕмӕ фыццаг ацы хъуыды куыд фӕзынд, куыд разынди? Уый дӕргъвӕтин ныхас у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕуыдзыстӕм, фӕлӕ Кӕддӕр куысты фӕдыл афтӕ рауади ӕмӕ бакуыстон парламенты аппараты ӕмӕ цыдӕр фарстаты фӕдыл рабӕрӕг и мӕнӕн мультипликацион кинонывтӕ иронау сӕдӕмтӕ сты. Уӕд ӕй кӕд хъуыды кӕныс, уӕд фыццаг мӕнӕ ӕнӕ лицензийӕ кӕй ратӕлмац кодтой, ахӕмтӕ фӕзындис. Хуссар Ирыстон дӕр сӕ тӕлмац кодтой. Махмӕ дӕр мӕнӕ сыгъзӕрин антилопӕ йеддӕмӕ Уыдоны фӕдыл уый фӕстӕ цыдӕр рӕстӕг рацимӕ нал цыдысты. Вот. Мӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕ кӕсой иронау, уый нӕй. Уымӕн ӕмӕ сывӕллон киномӕ дӕр нӕ кӕсы, ӕндӕр цӕмӕдӕрты нӕ кӕсы, уый хъазӕны куыст кӕны мӕ мультфильмтӕм кӕсы, уый йын йӕ сӕрхъуыдыйы уый вӕййы. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг, тынг важный хабар у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ахӕм бартӕ уой ӕмӕ цӕмӕй ахӕм амӕлттӕ уой иронау мультипликацион нывтӕ иуӕй-иутӕ нӕ, фӕлӕ равзарӕн дзы цӕмӕй йӕ бон уа. Уый тыххӕй ма сывӕллӕттӕ дӕр алыхуызӕн сты ӕмӕ иутӕ иу мультфильмтӕм кӕсынц, иннӕтӕ та иннӕтӕм. Ӕмӕ сын хъуамӕ ахӕм бар уа, цӕмӕй равзарой, кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тамерлан Ер загътай, раздӕр цы мультипликацион кинонывтӕ уыди, уыдонӕн лицензи нӕ уыд. Маша Медведийӕн ис, нӕ? Ӕмӕ зонынӕй уыцы домӕнтӕ сыххӕст кӕнын зын уыдысты. Мӕ уыцы домӕнты тыххӕй ма бӕлвырддӕр радзур. Зынӕй дӕр дзы рӕстӕгыл бахардз кодтам. Иу афӕдзы бӕрц семӕ ныхас кодтам, цӕмӕй нын ахӕм бартӕ радтой. Мӕ дзы уыйас Афтидадон нӕ уыдысты ма сӕ ӕмӕ арс, фӕлӕ ма дзы уыди фиксиктӕ ӕмӕ смешариктӕ, стӕй ма иу цалдӕр мультипликацион кинонывты бартӕ кӕмӕ уыцы студитӕ. Ӕмӕ ныхас кемӕ кодтам, рейтингмӕ гӕсгӕ фыццаг соцопрос кодтам ӕмӕ адӕм бафарстам, кӕцы мультипликацион кинонывтӕм кӕсынц уӕ сывӕллӕттӕ, зӕгъгӕ, нӕ. Мӕнӕ Уыцы номхыгъдмӕ гӕсгӕ фыццӕгтӕ уӕлейы чи уыдысты, уыдонӕй райдыдтам, Уӕрӕсейы кӕй кӕнынц, уыцы кинонывтӕ. Ӕмӕ нӕ дзуаппыл, нӕ фарстатыл дзуапп чи лӕвӕрдта, мӕ ныхас кӕнын чи райдыдта, махимӕ уыдонимӕ дарддӕр ныхас кодтам. Ӕмӕ дзы иу афӕдз рацыди, мӕн фыццаг снысан кодтам уыцы ныхас, уымӕн цӕмӕй ахӕм бартӕ радтой. Кӕмӕйдӕр сӕ ӕлхӕнын бахъуыди, кӕмӕйдӕр та сӕ чидӕр та сӕ лӕвар радта. Мӕ ӕртӕ договор скодтам ахӕмтӕ. Зоннӕй фӕстӕ райдтой кастингты. Уыцы хабӕрттӕ тыххӕй дӕр хъуыстам, агурынц Машӕйы Медведи йӕ сӕйраг хъайтар Машӕйы хъӕлӕс. Уый дӕр зын уыди ссарын, фӕлӕ уӕддӕр ссардта, чи у, фӕнысан ма нын кӕн. Ссардтам, куыд ӕй агуырдтам, уый цыбырӕй зӕгъдзынӕн. Цыппар хатты скодтам кастинг. Пагӕты Фатимӕ тынг бакуыста ӕмӕ музыкалон скъолатӕ дӕр ӕнӕуи дӕр Инстаграм кӕй хонынц, уымӕй дӕр ӕмӕ телеуынадӕй дӕр ӕвдыстой, агуырдтам. Ӕмӕ мӕнӕн бартӕ чи радта тӕлмац кӕнынмӕ, уыдонӕн тынг бирӕ домӕнтӕ уыдис, цӕмӕй Машерыл чи тӕлмац кӕндзӕни, уыцы чызгӕн йӕ хъӕлӕсмӕ дӕр ӕмӕ йӕ карӕнмӕ дӕр ӕмӕ бирӕ цӕмӕдӕрты. Мӕ хъуамӕ заргӕ дӕр кодтаид. Иронау хъуамӕ дзургӕ дӕр кӕна ӕмӕ дзы мах, махӕн нӕхицӕн дӕр ма цы уыди домӕнтӕ, цӕмӕй дзы акцент дӕр ма уа. Мӕ дзы ӕвӕццӕгӕн иу сӕдӕмӕ хӕстӕг сывӕллоны чызджы уыцы кастингты ацыдис. Иу цасдӕр та дзы ныффыстам ӕмӕ дзы дӕуӕм арвыстам Мӕскуымӕ. Мӕ нын дзы цыппары нын дзы снысан кодтой, кӕд мӕ раст хъуыды кӕной. Фӕлӕ иронау, уырыссагау куы загъдысты, уӕд мӕнӕ Машӕйы хъӕлӕсы хуызӕн сын уыди. Фӕлӕ иронау куы райдыдтой, та дзурын уыдтӕ акцент уыди. Мӕ уый Ермахан нӕ сӕйраг хъуыды уый у, мӕ цӕмӕй йӕ рӕвдауӕндӕттӕм уый фӕстӕ раттӕм. Баныхас кодтам, йӕ сабыргай дӕтдзыстӕм, цӕмӕй рӕвдауӕндӕтты ацы кинонывтӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисой. Ме уырдӕм куы дӕттӕм, уӕд хъуамӕ уа академикон ирон ӕвзаг, литературон. Мӕ акцентимӕ куы уа, уыдон куыд ахуыр кӕндзысты ӕвзаг. Мӕ Цыдӕр рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, нӕ къухтӕ дӕр уагътам, нӕ ссарӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ нӕм фӕзындис, иу чызг ма фӕзынди ӕмӕ, дам, ӕй фенут. Фӕстаг кастинг куы уыди, уӕд ӕй уым федтам, ӕрвыстам. Мӕн ӕй снысан кодтой горӕты Дана, зӕгъгӕ. Мӕ заманай чызг у, бакуыста мӕ сывӕллонимӕ зын кусӕн у. Уый тыххӕй ма тӕлфаг у, кӕм кӕуын байдайынц, кӕм цы. Ӕмӕ Ай та кусаг сывӕллон разындис. Мӕ йӕ хъӕлӕс дӕр бабӕззыди ӕмӕ йӕ куыст дӕр рӕсугъд у. Стыр бузныг ын зӕгъын, йӕхицӕн дӕр ӕмӕ йӕ мадӕн дӕр Ларисӕйӕн тынг бацархайдтой. Тамерлан, ахсджиаг хъуыддаг ма дзы уыди, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй хъӕлӕсы растфыссынад. Уымӕ та цы хуызы бацӕттӕ кодтат? Хъӕлӕс растфысс. Дубляжӕн. Дубляжы цалдӕр къӕпхӕны ис. Мӕ фыццаг сӕ ныффыссынц, хъӕлӕс ныффыссынц ӕмӕ дзы мӕ гӕсгӕ ис махӕм дзӕбӕх зонд. Мӕ куы фыццагӕй ратӕлмац кӕныс ме мӕнӕ дӕ фыстӕг уыдысты, афтӕ дзы диалоговый сыфтӕ, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ уыдон хъуамӕ йӕ уыцы персонаж чи у, уый дзургӕ куыд кӕны, йӕ ныхӕстӕ дӕр афтӕ хъуамӕ уой. Мӕ хатгай вӕййы афтӕ уырыссагау цыбыр ныхас у, иронау та дӕргъвӕтин у, кӕннод та иннӕрдӕм. Ӕмӕ уыдон цӕмӕй баиу кӕнай, уый тыххӕй йӕ дзӕбӕх атӕлмац кӕнын хъӕуы. Мӕ дзы кӕмдӕр ныхӕстӕ баивын фӕхъӕуы. Мӕ куы йӕм кӕсай, уӕд хатгай вӕййы афтӕ, цыма дзы мӕнӕ барӕй цыдӕр ныхас бафтыдтой. Мӕ уымӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уӕд та афтӕ уыдзӕни, цыма йӕхи дзыхӕй нӕ дзуры, уыйау. Мӕ уымӕн фӕразын хъӕуы, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уый та тӕлмацгонд дзинӕдтӕ хуыйнынц. Мӕ дзы уыдон куы ныффыссай, уый фӕстӕ сахуыр ӕй кӕны, Германы Дана сӕ сахуыр кодта ӕмӕ сӕ радзырдта. Ме режиссер ныффыста Мӕ режиссеры куы ныффысса йӕ ныхас, уый фӕстӕ йемӕ кусын байдайынц. Кӕмдӕр дзы цыдӕр рӕдыдтытӕ вӕййы, кӕмдӕр ӕй уӕлдӕр сисын фӕхъӕуы, кӕмдӕр фӕкъаддӕр кӕнын хъӕуы, кӕмдӕр хъӕлӕсы лӕмӕгъ хъуысы, нӕ? Мӕ йемӕ бакусын сведени кӕй хуынынц, стӕй мастеринг, уыдон сӕ бынаты сӕ сбадын фӕхъӕуы, цӕмӕй нывӕнӕй йӕ ныхас дӕр йемӕ сбадын кӕнай, йӕ дзы хицӕн дароскӕтӕй дзы фӕндаг дзы вӕййы, ме уым хъуамӕ сбадын кӕнай дзӕбӕх. Ме уый, куыд ӕй зӕгъын хъӕуы, ӕнцон куыст нӕу. Мӕнӕ ацы Машӕйыл бакуыстой, фыццаг дӕс серийыл бакуыстой дыууӕйӕ. Фыццаг сӕ Дзиуаты Михал бакуыста ӕмӕ сӕ ныффыста, ну, стыр куыст бакодта, стыр бузныг зӕгъын дӕр. Уый фӕстӕ та Битарты Алексей, диджей Алекскӕй арӕхдӕр афтӕ фӕзонынц ма. Фыццаг къӕпхӕны сӕ Михал фӕкуыста, дыккаг къӕпхӕн та Алексей. Мӕ иу сӕ фысгӕ фӕкодта, иннӕтӕ та сӕ мастеринг фӕкодта. Ерманы ӕрмӕгмӕ кастыстӕм ӕрдӕбон ӕмӕ дзы ныййарджытӕ иу загъта, хорз уаид дыгурон диалектыл дӕр куы фӕзыниккой, уӕд дӕр фидӕнмӕ цавӕр плӕнттӕ ис, цы цӕстӕй кӕсут? Гӕнӕн ис, мӕ дыгуронау дӕр фӕзыной? Хъуамӕ фӕзыной, цӕуылнӕ хъуамӕ фӕзыной? Махмӕ, хъыгагӕн, уыйас нырма уыйас не ххӕссӕм, цӕмӕй дыууӕзыгӕй дӕр. Уый тыххӕй ма иу сери куы рауадзӕм, мӕ йӕ дыгуронау дӕр куы рауадзӕм, дыгуронау дӕр хъуамӕ ахӕм массӕ ссарӕм. Дыгуронау заргӕ дӕр чи кӕны. Ну та уый дӕр студимӕ арвитын. Нӕ ныфс ӕм нӕма хӕссӕм. Фӕлӕ растӕй загътай, хъуамӕ нӕм уа. Уый тыххӕй ма абон Дыгуры куы уыдыстӕм, уӕд уыдон уӕддӕр сӕ мадӕлон диалект афтӕ ӕмӕ цӕмӕй дыгуронау дзурой. Мӕ сын уыдонӕн дӕр, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр хъуамӕ уа ахӕм бартӕ ӕмӕ ахӕм фадат, цӕмӕй мультипликацион кинонывтӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл сӕ бон уа кӕсын. Тамерлани, фарст ма мӕм ис. Абон мультипликацион киноныв равдыста Дыгуры Елхоты. Дарддӕр кӕм ӕмӕ ма зонын, дӕс серийы тӕлмацгонд ӕрцыдысты. Кӕцы равдисдзыстут ӕххӕстӕй ӕмӕ иннӕтыл та кӕд кусдзыстут? Фыццаг фарстӕй райдайӕм. Абон Дыгуры Елхоты баныхас кодтам, иннӕ къуыри ног къуыри уыдзыстӕм Ӕрыдоны. Мӕ нӕ фӕнд ис, цӕмӕй районы центрты се ппӕты дӕр уыцы ӕвдыстытӕ бавдисӕм. Уый фылдӕр хъӕуы, цӕмӕй адӕмы хсӕн апарахуат уа, ома мӕнӕ сывӕллӕттӕн ахӕм мультиктӕ зӕгъгӕ ис, уый. Цӕмӕй ныййарджытӕ кӕй фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон иронау кӕса, уый сӕ зона, ахӕмтӕ ис, зӕгъгӕ. Дыккаг къӕпхӕныл та сӕ районты хицауимӕ йӕ рабон Елхоты сӕргълӕууӕгимӕ баныхас кодтам, цӕмӕй уыцы бафыссӕм, ахӕм бадзырд бафыссӕм федерациимӕ, районы, районимӕ, ӕмӕ сӕ район рӕвдауӕндӕтты районмӕ хауынц, ӕмӕ сӕ район апарахат кӕна, флешкӕтӕ кӕй хонӕм, уыдоны алы рӕвдауӕндонмӕ дӕр сӕ бахӕсса. Фонд серий нӕм ис бартӕ кӕмӕй радтой, уыдон фиксиктӕй, ӕмӕ дӕс серий тӕлмацгонд чи сты, уыдон та Машӕмӕ арс. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ма кусӕм 16 серийы ма нын дзы баззади фыццаг сезонӕй Машӕйы, ӕмӕ сӕ уӕд дыууын ӕхсӕз серийы уыдзысты Маша ӕмӕ Арс. Уыдон нӕ хъуыды ис, цӕмӕй ацы афӕдзы кӕронмӕ сӕ фӕуӕм ӕмӕ сӕ уыдон дӕр ратдзыстӕм. Ӕр дарддӕр куыд уыдзӕни, уыдон кӕсдзыстӕм нӕ фадат куыд уа, уымӕ гӕсгӕ. Архайӕм, бирӕ бирӕтӕм не ххӕссӕм, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон куыд афтӕ архайӕм, фендзыстӕм. Хорз, бамбӕрстон. Бузныг, Тамерлан, абон нӕм студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Ӕнхъӕлдӕн, дарддӕр бӕрзӕндты тыххӕй ма ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй хъусдзыстӕм. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Цӕгат Ирыстоны национ спорты хуызты ӕмӕ культурӕйы федерацийы минӕвар Цгъойты Тамерлан. Ныхас кодтам мультипликацион киноныв «Маша и медведь» ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕныны проекты тыххӕй. Къостайы музейы хӕдзары байгом равдыст. Фенӕн дзы ис Дзанайты Азамбеджы номыл аивадон училищӕйы студентты куыстытӕ. Ахӕм экспозицитӕ музейы арӕх фенӕн ис. Сарӕзтой йӕ Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы мемориалон хӕдзары кусджытӕ. Равӕрдтой дзы дӕс нывы. Уыдон сты раздӕры рауагъдонты конд нывтӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ педагогон институты ахуырдзаутӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Дзанайты Азамбеджы райгуырдыл ацы аз 100 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый. Махӕн нӕ куыст фыццаджыдӕр, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр сӕ хъус ӕрдарой культурӕмӕ, се ргом раздахой, планшеттӕй сӕ цӕстӕнгас сисой ӕмӕ аивадмӕ сӕ цӕстӕнгас адарой, уый. Стӕй нӕм канд ахӕм мадзӕлттӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ алыхуызон конкурстӕ, телеуынады дӕр нӕм арӕх ӕрбацӕуынц ӕмӕ ӕрмӕгӕй дӕр сын баххуыс кӕнӕм. Сывӕллӕтты театр «Саби» фӕнд кӕны Хуссар Ирыстоны гастрольты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны театры аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы уалдзӕджы Хуссар Ирыстонмӕ абалц кодтой фӕлварӕн хуызы, цӕмӕй феной аивадуарзӕг сӕ уым куыд айсдзӕнис. Фӕстаг хатт абалц кодтой 1983 азы Советон Цӕдисы рӕстӕг. Ныр фӕнд кӕнынц афӕдзы дӕргъы гастрольты цалдӕр хатты цӕуын, уыимӕ уырыссаг спектакльмӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллӕтты театр «Саби» равдыста проект «Культура малой Родины»-йы фӕлгӕты ӕхсӕз равдысты. 2000 адӕймагӕй фылдӕр федтой спектакль «Легенда гор» ирон ӕвзагыл. Йӕ режиссер Барахъты Ӕмзор. Уыимӕ ма спектакль «Арсой» дӕр. Аивадон разамонӕг Гӕлӕуты Аслӕнбег ма куыд фӕнысан кодта, афтӕ ацы аз аивадуарзджыты хонынц Нарты кадджыты премьерон спектакльмӕ «Нарт ӕмӕ Нарты фӕткъуы» ирон ӕвзагыл. Равдисдзысты дзы Уӕрхӕджы фырттӕ Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕджы райгуырды тыххӕй сӕ хъӕбатыры цаутӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккаг хатт ацӕудзӕн ӕппӕтадӕмон кавказаг фестиваль «Мариинаг Дзӕуджыхъӕу». Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн уый у ахсджиаг цау. Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг ӕрмӕг. Фестивалы фӕлгӕты Мариинаг театры зарӕггӕнджыты къорд азардзӕн адӕмон ӕмӕ уырыссаг классикты зарджытӕ. Куыд раздӕр, афтӕ ацы хатт дӕр оркестрӕн разамынд дӕтдзӕн Гергиты Валерий. Фестиваль райдайдзӕн дыууын ӕстӕм сентябры, цӕудзӕн ӕхсӕзӕм октябрмӕ. Оперӕ ӕмӕ балетӕй уӕлдай фестивалы уазджытӕ. Уазджытӕ фендзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Сӕ курдиат дзы равдисдзысты Петр Чайковскийы номыл ӕппӕтадӕмон конкурсы лауреаттӕ. Сывӕллӕттӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд программӕ. Фестиваль цӕудзӕн Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуы филиал ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон филармонийы. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, 2017 азы ӕхсӕз бонмӕ фестиваль ӕрбамбырд кодта 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Архайдта дзы зындгонд пианист Денис Мацуев ӕмӕ альтист Юрий Башмет дӕр. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Стъалф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!